Assalamualaikum semuanya. Jadi aku mau bagiin tips bagaimana cara mengatasi flu dan batuk pada bayi. Nah, biasanya aku menggunakan ini. Cesa. Bentar ya. Cesa cough and flu ya, Mom. Nah, ini tuh sangat bermanfaat banget untuk bayi dan itu nggak bikin kulit bayi iritasi. Nah, itu aku udah gunain ini pada saat dari lahir ya, newborn udah bisa menggunakan ini. Nah, ini tuh bisa diolesin di dadanya. Ini kan karena lagi habis lepas mandi. Nah, lepas mandi itu sangat bagus banget, jadi direkomendasikan diolesin merata gini, jangan di bagian hidung mulut ya. Jadi itu cukup di bagian dada atau punggungnya atau bagian kakinya. Kayak gini aja, Mam. Oke, so ini tuh wanginya itu enak banget sih, karena itu essential oil. Oke, kalau mau tahu link pembeliannya yang asli, nah dijamin ori ya. Jadi tuh kalian bisa klik link di bawah ini ya, di description box. Oke, sekian dulu.